Stjórnvöld boða víðtækar aðgerðir gegn auknu ofbeldi og vopnaburði meðal barna og kalla eftir þjóðarátaki. Unglingspiltur var úrskurðaður í áframhaldandi gæsluvarðhald í dag fyrir stunguárás á menninganótt. Formaður Sjálfstæðisflokksins segir flokkinn þurfa að vakna til lífsins og sýna hvað í honum býr. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei mælst með minna fylgi henni nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Tafir á framkvæmdum á Strandavegi í Árnessýslu eru óásættanlegar, segir oddviti Árneshrepps. Í rigningunum síðustu helgi féllu aurskriður og lausagrjót á veginn. Kamala Harris, forsetaframbjóðandi demókrata, kallar eftir vopnahléi á Gaza í fyrsta fjölmiðlaviðtalinu sem hún veitir eftir útnefningu. Hún segist þó áfram ætla að styðja Ísraelsmenn. Nærri 80 viðburðir verða á dagskrá Akureyrarvöku sem verður sett í kvöld. Tónlist, myndlist, íþróttir, dans og draugar blandast saman í þessari árlegu menningarveislu. Gott kvöld. Stjórnvöld ætla að grípa til aðgerða vegna aukins ofbeldis meðal barna en segja að samhliða því sé þjóðarátak nauðsynlegt. Þá verður skoðað hvernig hægt sé að auka öryggi í skólum og félagsmiðstöðum. Með víðtækum hætti ætlum við að stíga inn, við ætlum að skoða leiðir hvort við getum gert það fastar heldur við gerum ráð fyrir og það er algjörlega skýr pólitísk samstaða. Ríkisstjórnin ákvað á fundi sínum í morgun að grípa til frekari aðgerða vegna aukins ofbeldis og vopnaburðar meðal barna. Það er viðbót við þær aðgerðir sem kynntar voru í júní sem voru í 14 liðum og miðuðu sömu liðis að því að uppræta ofbeldi barna. Hún erum við að sameina kraft okkar enn og frekar til þess að vegna þess að þetta verður að gerast þvert á samfélagið okkar. Við þurfum stjórnvöld að styrkja okkar stofnanir og efla í viðbræðinu í að mæta þessari óhætla þróun. Mennta- og barnamálaráðuneytið, heilbrigðisráðuneytið og dómsmálaráðuneytið vinna því að innleiða þessar aðgerðir. Skimun fyrir heimilisofbeldi er liður í því. Vegna þess að allar rannsóknir segja okkur að ofbeldi leiðir af sér ofbeldi. En það þarf líka að verða grunnur að þjóðarátaki vegna þess að það er þannig að við þurfum að efla alla. Við þurfum að efla skólana, við þurfum að efla löggæsluna, við þurfum að efla félagsmiðstöðarnar og við þurfum líka að eiga samtal við heimilin og foreldrana. Eins verður unnið að því að bæta öryggi í skólum. Meðal annars með eflingu samfélagslögreglu, þar sem við viljum sjá aukna samvinnu á milli skólans og löggæslunar, það er eiginlega rauði þráðurinn í aðgerðunum sem kynntar voru í júní. Unglingspilturinn sem er grunaður að hafa stungið þrjú ungmenni, þar af 16 ára stúlku lífshættulega með hníf á menninganótt, var í dag úrskurðaður í áframhaldandi gæsluvarðhald. Hann verður í haldi til 27. september á grundvelli almannahagsmuna og er í morgun fluttur frá Stuðlum sem er bráða úrræði fyrir börn og unglinga í fangelsið á Hólmsheiði. Samkvæmt upplýsingu fréttastofu var þetta gert til að tryggja öryggi hans en piltunum hafa borist líflátshótanir. Starfsfólk barnaverndar verður honum til halds og trausts í fangelsinu. Miðflokkurinn sækir enn fast á hæla Sjálfstæðisflokksins. Ekki er marktækur munur á fylgi flokkana í nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Stuðningur við ríkisstjórnina hefur aldrei mælst minni hjá Gallup. Samfylkingin mælist áfram stærsti flokkur landsins í nýjasta þjóðarpúlsi Gallup með 26,4% af fylgi. Sjálfstæðisflokkurinn kemur þar á eftir með 17,1%. Ekki er marktækur munur á fylgi hans og miðflokksins sem mælist með 16% sem er þreföldun á fylgi miðað við atkvæði flokksins í kosningunum árið 2021. Viðreisn mælist með 10,1%, Píratar með 7,8%, Framsókn og flokkur fólksins fá 7% og sósíalistar tæp 6%. Vinstri græn standa í stað frá síðustu mælingu með rétt rúm 3% og er áfram utan þings. Flokkur fólksins er sá eini þar sem er tölfræðilega marktækur munur á milli mælinga, fer úr rúmum 8% í tæp 7. Þetta er besta mæling miðflokks viðreisnar og sósíalista hjá Gallup á kjörtímabilinu, en aðra sögu að segja að fylgi ríkisstjórnarinnar sem aldrei hefur mælst minna, eða 25%. Raunar hefur engin ríkisstjórn mælst með minna fylgi hjá Gallup. Og ef við lítum þá á þingsætaskipan, þá sjáum við að það er talsverð breyting frá niðurstöðum kosningana 2021. Græni liturinn táknar að flokkurinn myndi bæta við sig og sá rauði að hann myndi tapa þingmönnum. Nú, samfylkingin yrði stærsti þingflokkurinn með 20 þingmenn. Sjálfstæðisflokkurinn fengi 11 aðeins einum fleiri en miðflokkurinn. Og Viðreist bætir við sig einum þingmanni og Píratar tapa einum.
Framsókn tapar hins vegar 11 þingmönnum og fengi aðeins 4 jafnmarka og flokkur fólksins. Og þá vekur athygli að sósialistaflokkurinn mælist inni á þingi með 3 þingmenn og meðan Vinstri græn ná ekki inn manni. En forystu fólk sjálfstæðisflokksins tekur þessu fylgistapi mjög alvarlega og segir flokkinn þurfa að vakna. Þetta versta útreið flokksins í mælingum Gallup frá upphafi. Það verður bara að vekja okkur upp til lífs og við þurfum að taka þetta til okkar. Við þurfum að bregðast við. Við þurfum að svara því hvort við viljum vera flokkur sem að kóna niður í mótlæti eða hvort við rísum upp og sýnum kraftin sem í flokknum er og í fjöldanum sem í flokknum býr. Ljóst er að titringur er innan sjálfstæðisflokksins vegna þess fylgist tap sem blasir við ef marka má síðustu 2 kannanir, fyrst í könnunmaskinu og nú í þjóðarpúlsi Gallup. Sigríður Á Andersen þingmaður sjálfstæðisflokksins og fyrrverandi ráðherra sagði í gær að gera þurfi breytingar á forystu flokksins. Hann telur að með óbreyttri forystu sé hægt að reisa flokkinn við. Ég auðvitað í forystunni, þannig að það er hérna, ég ekki hlutlaustur í svara því að hérna, ég væri ekki innan að ég treysti mér í verkefni. Hvað bara finnst þér það að 2 manna þingflokkur sé komin á sama stað og sjálfstæðsflokkur í tölum? Jú, ég held að lýsi því nú kannski fyrst og fremst að það er auðvelt að vera hreinn og óspiltur í stjórnarandstöðu og í sjálfum sér þá hef ég verið mjög hissa á því hvað stjórnarandstæðan hefur verið slöpp til þessa með lítið fylgi. Formaður Miðflokksins fagnar nýjustu tölum. Ég held að það sé bara aukin eftirspurn eftir raunveruleika tengingu í pólitíkinni. Hún hefur verið of lituð af umbúðamennsku og stundum því sem að kalla mætti bara rétttrúnaði án tengingar við veruleikan. Hann nefnir sjálfstæðisflokkinn í því samhengi. Já, ég hef nú lengi reynt að leiðbeina þeim. Ég er alveg frá því byrjaði í pólitík og það sé ekki beinlínis mitt hlutverk. En þeir hafa átti erfitt með að fylgja þeirri leysu. Gekk reyndar ágætlega á meðan við vorum saman í stjórn. En það má ekki líta af þeim. Og nú hafa þeir vilst tölverta leið. Og það leiðréttist hér með að Framsókn myndi tapa 9 þingmönnum ekki 11 eins og við sögðum hér á undan og byrjuðum sjálfsögðu velvirðingu á þessum mistökum. Kamala Harris, forsetaframbjóðandi demókrata, segist ekki ætla að takmarka vopnasendingar til Ísraela en kallar eftir tafarlausu vopnahlýi á Gaza. Þetta kom fram í viðtali sem bandaríska sjónvarpsstöðin CNN tók við Harris og varaforsetaefni hennar, Tim Walz, og birt var seint í gær. Þetta er fyrsta formlega viðtalið sem þau veita fjölmiðlum eftir að Harris var útnefnd sem forsetaframbjóðandi demókrata fyrir í þessum mánuði. I remain committed since I've been on October 8 to what we must do to work toward a two-state solution. Where Israel is secure and in equal measure, the Palestinians have security and self-determination and dignity. She kind of stepped back and decided to make this race one in which she is trying to assert a way forward by investing more in the middle class, by finding a way to resolve the situation in Israel and Gaza, and less openly about herself. It's an effort to draw a contrast with Republican Donald Trump. And we'll see, as people react to this interview, whether this continues to build her momentum or ultimately leads to additional attacks of her by Trump. Íbúar í Árneshreppi eru langþreyttir á strandavegi sem safnar miklum snjó af veturna. Aurskriður og lausagrjót féllu á veginn í rigningum síðustu helgi. Hann búinn að vera svakalega holóttur út af rigningum, eins og keyrði nú alveg með þverbak á föstudaginn núna síðasta. Þá rigndi sem maður hefur bara aldrei séð áður. Runnið hafði úr veginum svo skein í bert grjót. Starfsfólk vegagerðarinnar vinnur að því að hefla hann, en Eva segir frekari framkvæmdir nauðsynlegar. Árið 2022 fóru fyrirhugaðar framkvæmdir í umhverfismat. Þá átti að leggja bundið slitlag og byggja upp veginn með tilliti til snjóa. Síðustu 3 ár hefur vegurinn verið mokaður 2 í viku á veturna. Og hann safnar í sig snjó alveg frá fyrstu snjóum og það er mjög oft þarna í Veðlýsahálsinum. Hann er svona flöskuháls inn í þetta sveitafélag. Líka svo sem Kjörvóshlíðin hérna fyrir aftan okkur út með firðinum hinum einn. Og hún er náttúrulega bara mjög hættulega því þar er sko mikið snjóflóðavetnar þegar snjóar rekilega. Og svo líka bara aurflóð og svona þegar eru svona rigningar. Samkvæmt gildandi samgönguáætlun hefðu framkvæmdir átt að hefjast í ár. Tillaga að nýrri áætlun var lögð fram í vor en var ekki samþykkt. Þar segir að framkvæmdirnar frestist til 2028.
Eva segir tafirnar óásættanlegar. Það var sagt líka við okkur á fundi á Hólmavík 2018 eða 19 að það, þeir skildu það alveg að við gætum ekki beðið til 2022. Sko, og svo bara orðið 24 núna og við erum ennþá að bíða. Í byrjun ágúst sendu Vesturverk og Landsnet áskorun til vegagerðarinnar að gerðir þið áætlunum úrbætur. Vesturverk undirbýr Hvalárvirkjun í Ófeigsfirði. Eva segir að styrkja þurfi veginn ef vinnuvélar eigi að komast norður úr. Er það það sem þarf til að fá vegbætur fyrir samfélagið? Það ekki hægt að sjá annað en að það sé. Sala á pallaolíu og viðarvörn hefur hríðfallið í sumar og iðnaðarmaður óttast að vera kominn með sundfit eftir vætutíð sumarsins. Sálfræðingur hvetur landsmenn til að stilla væntingum í hóf og taka börnin sér til fyrirmyndar. Það náttúrulega ekki viðra til úti vinnu mikið í hérna júlí. Þannig að viðarvörnin held ég og pallaolían sem við seljum mikið af, hún hefur náttúrulega hérna minkað talsvert í júlí. Aðeins að koma tilbaka í ágúst en ekki mikið. Þetta veður nokkuð einkennandi fyrir sumarið 2024, sérstaklega á suðvesturhorni landsins. Og svona veður hefur ýmis konar áhrif í för með sér. Stjörnur Sóli Hafnarfjörður, góðan daginn. Já, klukkan hvað viltu koma? Hvernig staðan búin að vera hjá okkur í sumar? Hún bara búin að vera mjög fín. Það búið að vera fínt reytingur hjá okkur og bara fínt að gera. Fólk var að minnstakosti byrjaði að tínast inn á sólbaðstofuna leið og var opnað klukkan 10. Hver sérstakur bekkur svo vel þar í? Nei, alls. Fólk að sækja bara fullt af mismunandi hlutum í sóluna. Það annars að D-vitamín og svo það líka brónkan. En myndirðu segja að vera gósin tíð hjá sólbaðstofum þetta sumari? Já, þá veist. Við brosum alltaf þegar það aðeins meira að gera á. Og það eru ekki bara ljósastofurnar sem fólk sækir í því landsmenn flykkjast til sólarlanda þessar vikurnar, oft með skömmum fyrirvara og þá ekki síst í golfferðir. Sálfræðingur segir að sumarið þurfi að snúast væntingastjórnun. Við erum náttúrulega alveg sjúk í veðurfréttir. Við erum alveg sjúk í fréttir af veðrinu og reynum kannski stundum að lesa það góða úr þeim spám sem við heyrum. Geti svona framan að vera sammíla bjart þar. En svo gerist það að veðrið skila sér ekki alveg eins og við hérna vonuðist til. Og þá er átt vonbrigði. Og þá er spurning er það veðrun að kenna. En þrátt fyrir það hafa ýmis verkefni setið á hakanum sökum úrkomu. Hefur rigningin sett eitthvað strik í rigningin hjá þér? Já, heldur betur. Það bara búið að vera rigning í lagi nánast í allt sumar. Húsfélagi, þeir hafa náttúrulega aðeins fundið fyrir þessu. En það hefur ekkert hægt að vera að gera hjá okkur, færi í glugga og svoleiðis. Bara þingri í skapinu. Hvernig finnst þér það? Leðilegt. Við erum verið að koma með sundvit, milltálna. Við sjáum til dæmis aukna sölu í pallahiturum, gardtjöldum og slíku. Þess að skýla sig fyrir veðri og vindum, sko. Kom bara þig sjálfan. Verður til dæmis að lakka pallinn? Nei, það hef ég ekki gert en ég ætla að mála húsið mitt í sumar. Ég hef kannski búin að mála svona 1/7 af húsinu. Getum eflaust tekið börnin til fyrirmyndar. Þetta virðist ekki trufla þau eins mikið. Þau eru alltaf tilbúin í að gera skemmtilega hluti sama hvernig viðrar. Talandi að gera skemmtilega hluti, þá Akureyrarvaka haldin helgina. Árleg menningarveisla Akureyringa. Ágúst Ólafsson í lystigarðinum með góða viðmælendur. Ágúst, það stendur mikið til. Já, það svo sannlega. Mér skýrst að séu 80 viðburðir á dagskrá núna helgina. En að Þórgnir Dísfjörð, hann þekki það mikið betur. Þórgnir, er þið ætli aldrei að taka vel á móti gestu? Já, þetta er mikil menningarveisla og þetta er eiginlega svo mikið og margt að það er varla hægt að tala það. Þið setjið dagskrána hér eftir klukkutíma og þetta er náttúrulega allan bæ. Já, við byrjum hérna í listigarðinum á þessum viðburði sem við köllum Rökk og Ró og höldum áfram á tónleikum nýr í bæ og upp á Hamarkotstúni sem Akureyringa þekkja. Þá verður draugagangur. Bíddu, þeir áttu ekki að vera hér? Nei, það er náttúrulega að halda þeim engi bönd. Heyrðu, ég held að við séum að lenda í einhverjum vandræðum hérna og já, þetta að leysast upp í einhvern bölvaðan draugagang og ég held að við ættum bara að kynna til leiks kvartettinn Ómar og fáum við smá forskot á sæluna og sjáum hvernig þetta verður. Draugarnir eru búin að eðlilega geta allt fyrir okkur. Ég þekki karl sem kann að kaupa spagetti, hann kann við slítið annað en er mjög fær í því.
hyggst ég herma yður, hvernig hann fer að, hann fer í búð og byður, búð var fólkum það. Ég þekki karl sem kann að... Og yfir í allt annað. 1200 manns taka þátt í varnaræfingunni Norðurvíkingnum sem fer fram á öryggisvæðinu í Keflavík og til sjós 200 Íslendingar taka þátt. I think the exercise has been proceeding very nicely. We've had some real world events that have allowed the allies and partners to come together. Þar á heitin við eldgósið í nágrenni æfingasvæðisins. Svo buðu læknateymin hjálp þegar leið stóð yfir eftir íshellaslysið við Breiðamerkurjökul. Because we are highly mobile and we have all of our equipment ready to go, we offered ourselves up to be a augmentation to the robust Icelandic response so that we could help deal with that situation. Maddox ferðast með færanlega skurðstofu í 14 grænum kössum sem gera honum kleift að framkvæma kviðarholsaðgerðir á vettvangi. Æfingin hefur verið haldin á Íslandi á 2 ára fresti síðan 1982. Einn þáttur æfingarinnar í ár snýr að vernd lykil innviða eins og fjarskiptakafla. Heilt yfir eru samskipti okkar við Bandaríkin þegar kemur að hérna, öryggis og varnamálum að þá eru þau þéttar en þau hafa verið í mjög langar hríð. Þórdís segir útgjöld til varnamála hafa aukist, þau geti komið til með að aukast meira. Og svo þurfum við bara að svara þeirri spurningu hvað það þýðir að vera verðugur bandamaður. Aðmíráll í bandaríska sjóhernum bendir á að þó æfingin sé ekki stór á alþjóðlegan mælikvarða, skili hún mikilvægri þekkingu á aðstæðum við Norður Atlantshaf. Endurtekning og æfing styrkir traustið milli landanna og Bandaríkin séu reiðubúin til að verja Ísland ef til árásar kæmi. And we have a distinct amount of trust between our allies and partners and that's where our greatest strength is. So if we're ready, yes, we are ready. Og til Noregs, því norskir fjölmiðlar hafa nánast farið hamförum í dag og í gær við að fylgjast með hátíðahöldum í tengslum við brúðkaup Mörtu Lovísu, dóttur Hákons Noregs konungs og bandaríkjamannsins Durek Verrett sem segist vera töframaður. Fjöldanum öllum af kóngafólki og öðrum gestum boðið til veisluhaldana sem hófust í Álasundi í gær. Í dag var silt með hópin til Geirangurs, þar sem parið verður gefið saman á morgun. Fjölmiðlar í Noregi hafa hins vegar afar takmarkaðan aðgang því brúðhjónin hafa selt umfjöllunum hátíðahöldin til breska tímaritsins Hello og streymisveituna Netflix sem ætlar að gera heimildamynd samband þeirra. Og það hátíðastemming víðar því í Hörpu hinn árlega tónleikaveisla klassikin okkar á dagskrá í kvöld. Og þar á undan eitthvað sem nefnist menningar vetur. Gunnar Sóli, hvaða nákvæmlega þar á ferð? Jú, það yfirferð yfir það helsta sem framundan í menningu og skemmtun á Íslandi. Við förum í bíó, sjónvarp, dans og myndlist og hvaðina. En þar á eftir, eins og hún nefndir, þá klassikin okkar á dagskrá. Og þar eru kynnar venjusamkvæmt, Halla Oddný Magnúsdóttir og Guðni Tómasson. Og hér ég komin með þau. Gleðilega hátíð bæði því. Gleðilega hátíð, sömuleiðis. Þema kvöldsins eru tilfinningar, ætli þeim verið gera cirka endanleg skil í kvöld. Já, sko, það eru náttúrulega ótæmandi brunnur, emblástur, fyrir tónskáld og flytjendur, en það verður klefið upp á hæstu tinda og farið honum í dýstu myrkur, held ég, það ekki Gunni? Jú, ég alveg á því, sko, ég strax byrjaður að brenna músum hér. Já, Gunni hefur ekki haft undan að vinda tárun úr skegginu bara á æfingatímanum hérna, þetta búið að taka mjög á hann, þannig að hann í æfingu fyrir kvöldi. Þetta bara leifa mér að væla aðeins. Já, ég held að þetta sé kannski svolítið svona öðru fremur bara svolítið hérna staðfestingu því að við eigum að leifa okkur að finna til í bara öllu sem finnur til í þegar við hlustum á tónlist og leifa því að koma sem kemur. Og það var ekki bara tár, heldur líka hlátur og hreinlega allt rófið. En hvernig tilfinningar ætli fylgið því að vera að fara að stíga á svið sem kynir? Þetta er alltaf skemmtilegt. Það er engin hryð, það er engin depurð. Tilfinningarnar eru margar en þetta er alltaf mikið stuð og svo er maður náttúrulega svo heppin að vera með svona kláran partner í þessu með sér. Já, heppnin náttúrulega öll mín megin en þetta er yndislegt og það er heiður að fá að kynna þetta frábæra kvöld og hljómsveitin okkar aldrei verið betri, yndisleg. Auðvitað góðkunningur lögreglunar, Mozart og Beethoven en líka Bubbi Morthens og Una Torfa, þetta verður bara virkilega skemmtilegt. Eitthvað fyrir alla hér rétt á eftir. Ég tefi ykkur ekki lengur frá ykkar góðu störfum, góða skemmtun í kvöld. Sömuleiðis. Við sjáumst hérna úr Hörpu og eftir menningaveturinn haldast hönd í hönd við klassíkin okkar sjáumst þar. Takk fyrir það, Guðrún Sóli, við fylgjumst með þessari veislu í kvöld. Og þá að verinu, stíf sunnanátt og mikið vatnsveður alla helgina sunnan og vestanlands með tilheyrandi vatnavöxtum og einnig hættu á skriðuföllum vestanlands. Gular úrkomu viðvaranir verða í gildi fram á sunnudag. Hins vegar verður úrkomu lítið norðaustan til og þar getur hitinn náði 20 stig í Hnjúkaþey.
Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttunum sem að Edda Sif Pálsdóttir færir okkur í kvöld. Ingeborg Eide Garðarsdóttir keppir í kúluvarpi á Ólympíumóti fatlaðra í París á morgun. Mér líður bara rosa vel. Ég bara voða afslöppuð og tilbúin í þetta sko. Við förum yfir drátt karlaliðs Víkinga í fótbolta fyrir næsta stig sambandsdeildar Evrópu. Og hér heima er úrslitakeppni kvenna í fótbolta farin af stað. Toppliðin Valur og Breiðablik spiluðu bæði í kvöld. Þá eigum við ekkert eftir nema að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Stjórnvöld boða víðtækar aðgerðir gegn auknu ofbeldi og vopnaburði meðal barna og kalla eftir þjóðarátaki. Unglingspiltur var úrskurðaður í áframhaldandi gæsluvarðhald í dag fyrir stunguárás á menningarnótt. Formaður Sjálfstæðisflokksins segir flokkinn þurfa að vakna til lífsins og sýna hvað í honum býr. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei mælst með minna fylgi en í nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Tafir á framkvæmdum á Strandavegi í Árnessýslu eru óásættanlegar, segir oddviti Árnesshrepps. Í rigningunum síðustu helgi féllu aurskriður og lausagrjót á veginn. Kamala Harris, forsetaframbjóðandi demókrata, kallar eftir vopnahléi á Gaza í fyrsta fjölmiðlaviðtalinu sem hún veitir eftir útnefningu. Hún segist þó áframætla að styðja Ísraelsmenn. Og nærri 8-10 viðburðir verða á dagskrá Akureyrarvöku sem að sett verður í kvöld. Tónlist, myndlist, íþróttir, dans og draugar blandast saman í þessari árlegu menningarveislu. Og næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum á rúvappið og það er hægt að senda fréttastofunni ábendingar á fréttir@rúv.is. En þessu fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar og veriði sæl. Á RÚF í kvöld. Menningaveturinn, bein útsending úr andýri Hörpu þar sem farið er yfir þar sem ber hæst í menningunni í vetur. Klassíkin okkar á valdi tilfinninganna. Níunda árið í röð bjóða RÚF og Sinfoníuhljósit Íslands upp á tónlistarveislu í beinni útsendingu frá Hörpu þar sem landsmönnum gefst kostur á að hafa áhrif á efnisgrána. The Big Short. Bandarísk bíómynd sem gerist á árunum 2006 og 2007 þegar hópur fjárfesta tók sig til og veðjaði gegn bandaríska húsnæðislánakerfinu sem þeir sáu að var stór gallað og spilt. Kexkökur, te, kappurísúkulaði og alls konar fleira góðgæti frá Bretlandi. Ekki missa breskum dögum í Hagkaup.